Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. UPLA asong atum penta Independence Day katalonpo. Lasonsi Bokajan LA mate Sarupathar constituency along kedo UPLA Welfare Society atum penta India alama pangjarpon. Bangso alama kangthurpon along lake alanglitum klemrapet dunmaiphu lapen kadokave chelangpet pensi bangso ajaimek pachunponlo. Lapen pining ason thakthaksi aningkanvang sitame klemponbomji pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Lapente alanglitum kachetong aphai lake bang 68 an chetongpon pusi nangpachinidun. Lapen UPLA klembangphu atum lake Central Committee President Langming lapen Bokajan LA Welfare Society President Chesong Bey, CEC Romon Hanse lapen Jen Terang atum pen chepahemphuponsi patumi amei mesen pen pachunponlonglo. Tangte angton pen langpon iktha. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Nangtum labangso lama kangthur aputhak than pachini iktha. Alo. Pini nelitum dak ex UPLA Welfare Society dak Bokajan aro laso asai hem si nelitum Independent Day arni pen pachetong si nelitum kadokave dak Bokajan angkang kedo-an ex UPLA klembarim atum an chingrumsi la Independent Day amen pachetong si nelitum lama abang thulo. Lapente nanglitum non aphrang kevangji lang sitame kaprek kaprek angdeng kachesongdunji aphan sitame nangtum alam aputhak than pachini iktha. Labangke non abangke nelitum la kedamtang MoS labangso lamsom amondon alamdon chetokdet pen nelitum non ma laso platform abang, neli nangse platform ribom laso ateng pen nelitum la kachesong hemprek aputhak kachesong aphan nelitum democratic hoi abangke platform chiribom laso ateng pen nelitum aphrang kevang aphan kengkam chok aphansi bor-ibom. Ajahak atum abang pupo asong kejutdetlo ke pu lasi. Nang laso aputhak nangtum ahin pen pilo than pachini ke. Asong ke udang pulote la agreement chetokdet pen ke disband detlo laso aphi sitame democratic hoi ke chesong me isi lake democratic country binak lasi laso hoi pen kechesong pen nelitum la ex pusi chipudetlo ex UPLA Welfare Society pulo lasi la tame nelitum society aron ateng pen 1860 laso ek ateng pen nelitum registration ame korilo lasi nelitum welfare akam punon rat asai punon nelitum keklempon do. Lahai sitame lapen non kevang sitame nelitum khela lahai kebi aphan ta nelitum kabor-ipon do lasi mo apolote ko pachinipon thotlo laso along. Independence Day arni pachetongdunsi Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch atum saihem kimi mate office kimi lapen first carrom tournament ajaimek kerengpo. Pini niphai 15 Paipai achiklo arni keme India Independence Day arni pachetongdunsi Phuloni Digital News Forum mate Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch atum chepatirpiponsi first carrom tournament lapen saihem kimi mate Phuloni Digital News Forum office kimi Sangpi Sabina Teronpi ahin pen kangpupo. Bangso ajaimek pini adap porphai 6 apor malom India flag mate lama Phuloni Digital News Forum maiphu Bodo Singh Hanse pen lama pangjarponsi jaimek pangchengpo. Bangso ajaimek kedengpon along aluhi aman pen chophapon aluhi Sangpi Sabina Teronpi, social worker, Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang, Phuloni BJP Mondol President Bimol Kro, Phuloni Sport Association kongchunbang Herol Tokbi lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lapen lapu first carrom tournament kangpupon Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang pensi ingpupon. Bangso carrom tournament kepangcheng kachedanpon abangphu atum amen Sarpangri Ingti, Jaipong, Phelang Kro lapen Holong Basumatary atum chedan pangchengponsi penang an thekserser Langhin District player atum setame bangso first carrom tournament along nangchetongdunsi bangso first carrom tournament ajaimek ingsamjin pen pachunpo. Lapen bangso first carrom board tournament along kechengsi anong-e mate double player first Prize chepalong pon Bini Basumatary lapen James Basumatary atum pensi chepahai ponsi adunthu single player pen kechengsi anong-e chepalong pon Damserang Basumatary pensi chepalong ponsi bangso anong-e lapen trophy, certificate lapen cash anong-e pi pajirpo. Phuloni pen Bidar Singh Terang report, Karbi Anglong News Channel. To tangte pini nelitum Phuloni Digital News Forum mate Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni aro pen pini nelitum arni keme arni pachetongdun mate Indian Independent Day arni pachetongdunsi nelitum sai hem kimi kangpu pon lapen adunthu first Carrom tournament labangso ajai mek kedeng pon along ke pini nelitum kopailo pusi nelitum chipu nangpo. Dak athema kechengsi nelitum akero pi pon ingtung je nelitum aphan bangso sai hem mate office nangkepi pon ilitum kachinghon Phuloni Town Club Secretary lapen President alanglitum aphan nelitum ansose dak Phuloni pherangke do-an atum kepaprang pon nangji pu nelitum aphan nangkanghon pen bangso sai hem nangpi pon pen pini kopai keme bangso sai hem kimi pu pon longlo. Lapen bangso sai hem kangpu pon along nelitum along kaike nelitum aphan nangkerapdunver mate nangcherap nangchetodunver abangphu bangphi atum, ilitum amen sungse te un-e, alanglitum aphan choro re te un-e, ilitum kachinghon Sangpi Sabina Teronpi, ilitum Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang achor, lapente ilitum MLA akehai amata nelitum along bangso ajai mek along nangcherap nangchetodunlo, lapente kaike amat nelitum along keklem kedam along katikuk along nangcherap nangchetodun nelitum kachinghon VDC, Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang, lapen alanglitum ari sangho pini nangchetongdun atum do-an aphan sitame nelitum Phuloni Digital News Forum ahin pen alangtum aphan sitame suri suri nelitum ning aklong pen akero pi pajirlo, lapen pini ajai mek ateng pen nelitum kedeng pon sai hem kangpu pon abangke Sangpi Sabina Teronpi social worker alanglisi nelitum sai hem ingpu ponlo. Lapen adunthu kangpu pon abangke first carrom board tournament bangso kapathu mate a match kangpu pon Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang alangli ahin pensi bangso ajai mek mate la carrom board kapathu abang ingpu pon pen nelitum ingsamjin pen bangso ajai mek deng pon longlo. Lasi lalo dak pini bangso ajai mek along nangchetongdun do-an la kepathu atum pen chenglok lapen dak luhi atum pen chenglok atum aphan sitame nelitum ning aklong pen chorolo, labangso nelitum aphan ardi nangpidun thek apot. Nelitum ingthur ponlo, pini adap porphai throk malom pen nelitum lama ingthur pon pensi pini ajai mek ateng pen nelitum pangcheng pon pen ingsamjin pen bangso ajai mek pachun pon longlo. আজি আপোনালোকৰ যোনটো কাৰ্বি আংলং news format ফুলনি ব্ৰাঞ্চৰ আজি নতুন অফিচ এষ্টাব্লিছ হৈছে, তাৰ কাৰণে চবকে শুভেচ্ছা যাচিলোঁ। আৰু আগন্তুক যোনটো আপোনালোকে প্ৰেছ মিডিয়াৰে এইখিনি এৰিয়াৰ, লোকেল এৰিয়াৰ ভাল ভাল কামবিলাক আপোনালোকে যাতে চব ৰাইজক অৱগত কৰিব বুলি মই আশা থাকিল। আৰু আজি যোনটো এই আপোনালোকৰ অফিচ এষ্টাব্লিছ হওঁতে সেই বাবদ আপোনালোকে carrom board tournament ৰাখিছে, এইটো বহুত ভাল। আৰু লগতে ইয়াৰ সৰু সৰু ডেকা ল'ৰা, উঠি অহা ল'ৰাবিলাকক যাতে আপোনালোকে গাঁৱত থকাবিলাক মাতি আনি এনেকৈ খেলায়, পিছত উন্নত হ'ব। আজিকালি individual game, carrom বৰ্ডটো নেশ্যনেল, ইণ্টাৰনেশ্যনেল এনেকৈ খেলিব পাৰে। ইণ্ডিভিজুৱেল গেমত এইবিলাক চব উন্নত হৈ গৈছে। সেইবিলাক গেম খেলি মানে আমাৰ নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক মানে আপডেট আমি দেখাব পাৰিব লাগিব। আৰু এইটো আপোনালোকে প্ৰথম এইটো ষ্টেপ আগবঢ়াইছে, সেইটো কাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। আৰু ইমানখিনিয়ে, thank you. বহুত ভাল লাগিছে আজি খেলি আৰু নেক্সট ভালকৈ হ'ব বুলি মই আশা কৰিলোঁ। আজি মানে ফাৰ্ষ্ট টাইম ময়ো মানে এইটো champion game first খেলিছোঁ মই। কেৰম আজি বৰ্ড। অঁ, carrom board first খেলিছোঁ মই। খেলি মানে আজি মানে এনেকৈ পাব বুলি মই আশাই কৰা নাই। বহুত ভাল লাগিছে মানে আজি পাই। মনটো এনেকুৱা ক'ত মানে কিবা বহুত ভাল লাগিছে। কাৰণ মানে মইতো বেছি ক'বও নাযাওঁ, মানে নেক্সট অলপ ভালকৈ আকৌ খেলটো হ'ব বুলি মই আশা কৰিলোঁ চবকে। নমস্কাৰ জনাইছোঁ। কিবা আপোনাৰ অপনেণ্ট টিমটো টাফ হয় নে ইজি হয়? Opponent team against আজি খেলৰ। এগেইনষ্ট এইটো জেমছ বসুমতাৰী। হয়, কেনেকা মানে? আজি খেলটো কেনেকা লাগিছে আৰু খেলটো ভালে লাগিছে খেলি, মানে আজি ভালে লাগিছে খেলি। ইজি না টাফ আছিলে? একদম মানে easy. Easy, easy, easy লাগিছে। ন? অঁ। মানে Duarbagori constituency angkang penta ongdung asai hem along India Independence Day talondun. Patumi Paipai niphai 15 ningkan 2025 arni Bharat adet kejokvan arni katalon along pachetondunsi Duarbagori MAC constituency angkang arlo seta ongdung asai hem along seta India Independence Day talonpo. Lasonsi Dolamara Municipal Board asai hem along seta adap porphai 7 apor malom Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang, VDC members John Kathar, Mondol Committee Vice President Turun Terang, ex VDC Chairman Sunaram Singnar lapen leaders do-an atum pen Bharat a-flag mate lama ingthurponsi Rashtriya Geet alun lunpo. Lason thakthaksi Dolamara BJP Mondol Committee asai hem, Tea Garden, Dolamara Police Station lapen school, college along an sitame Bharat a-flag mate lama ingthurpo. Pini labangso Bharat alama kangthur nangkok lake Bharat adangpi kejokvan arni mate swadhin kelong arni apotsi ili Bharat adet kedo akhei anke ning arong pen katalon arni apotsi India flag mate Bharat alama kangthurpon pedolo. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To pini nanglihin pen la detpi alama kangthurpon alamthe aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan than pachidik tha. Aphrangsi kardom pajirponlo. Pini lake India swadhin kelong arni, Bharat swadhin kelong arni, ingdeng 79, 79 Independence Day labangso det angkangpi pini talonponlo. Laso alongsi pachetondunsi dak nelitum Duarbagori along sitame dak Mondol Committee Office along nelitum tame pini labangso alama ingthurponlo. Si pini labangso alama kangthurpon along pini dak nangkachetongdun lake nelitum Dolamara Town Committee Chairman, lapen ke dak Vice Chairman, Town Committee member atum an, lapen penang an songjapo, songjapi atum chetonglo. Lasi nelitum dak pini ardi dojot pen nelitum talon pon pamekalo. Long ko-an adim si talonponlo sir? Pini nelitum pini nelitum ketalonpon lake adap adap baji 7 ke nelitum Dolamara Town Committee Office along talonponlo. Lapen non dak BJP Office Mondol Committee along talonponlo. Lapen Dolamara Tea Garden along talonponlo. Si pini dak nelitum tame so ketalonpon alamthe ke lahenlo, je apor ahut British atum pen lahai penang an anokbe atum chesonglo, labangso kechesong pen kejok, labangso kejok pen itum ta ning aronglo, lasi laso ning karong pensi pining labangso 79 angdeng along India swadhinota kelong arni dak nelitum Dolamara along sitame nelitum labangso asai dengponlo. Lapen pining athepi ke-enpon keme-o, pining ke lake Naya Bharat, mane Naya Bharat mane koson ma, ilitum India ta non ke peprangpiklo. Athe ilitum ke non ke kethek kere dopiklo, dak ke non ke Digital India lo. Lasi ladak abang ke ason ason Mane penang an kethe kere atum dopiklo pusi non abangke India ta ekdom punor akimi lo, akimi ason lo mane. Laso pusi pini abangke dak India along tame CRPF ke-en pon pen dak nelitum along tame laso atengsi observe dun. De sir, nangphan karju atum abang lalo. La penang la det lama ke pachipur arni, Independence Day arni penang atum nangpasong ketalon dundedet mate ardi ke-endedet atum aphan nangli ahin pen kopilo message kipi kangtung ke? Lake chokchedetpo, athe dak ke dak party alam vangve, khei alam vangve, dhorom alam vangve. Athe lake dak ke kosonlo, apor along, ipor ahut ilitum aphan ajoine Mahatma Gandhi pen chenglok, Subhash Chandra Bose, Netaji Subhash Chandra Bose pen chenglok, penang an leader atum amen nungni verlo. Lahai atum ilitum aphan nangkachesongpi ke komat ajoine lo. Pini ipor along British pen ilitum ko-an keduk kesung laso Bharat swadhin longle ako ke. Lahai pen kejok kelong pensi pini ilitum ke pini labangso India havar along itum do longchot. Kalite pini itum ta India pu chethan longle jadi. Ilitum ta British aso itum along do nangbompo. Lahai pen ke itum ning karong pensi pini do nang. Lake ilitum aman kechipi. Apotsi laso aman kechipi angtheksi pini itum labangso lama itum ingthur ponlo. Lake lachot kali ilitum methang methang hem along ta itum ke lake celebrate ponle nangji. Choro class. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.